Cathisme 2, Psaume 9. Je te confesserai, Seigneur, de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai et j'exulterai en toi. Je chanterai un psaume pour ton nom très haut. Tu fais retourner mes ennemis en arrière. Ils faiblissent et disparaissent devant ta face. Car tu as défendu mon droit et ma cause. Tu as siégé sur le trône, toi qui juges selon la justice. Tu as frappé de crainte les nations et l'impie a péri. Tu as effacé leur nom pour l'éternité et pour les siècles des siècles. Les épées de l'ennemi sont brisées pour toujours, et tu as détruit leur ville. Leur souvenir a péri avec fracas. Et le Seigneur demeure éternellement. Il a préparé son trône pour le jugement. Lui-même jugera l'univers avec équité. Il jugera les peuples avec droiture. Et le Seigneur est devenu le refuge du pauvre, son secours dans le besoin et la tribulation. Qu'ils espèrent en toi ceux qui connaissent ton nom, car tu n'as pas abandonné ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez un psaume pour le Seigneur qui habite en Sion. Annoncez parmi les nations ses desseins. Car il demande compte du sang, il s'en souvient, il n'a pas oublié la clameur des pauvres. Aie pitié de moi, Seigneur, vois combien mes ennemis m'ont humilié, toi qui me relèves des portes de la mort, pour que j'annonce toutes tes louanges, portes de la fille de Sion. Nous exulterons à cause de ton salut. Les nations se sont enfoncées dans la corruption qu'elles ont engendrée. Dans le piège qu'elles avaient caché, leurs pieds s'est pris. On saura que le Seigneur rend justice, le pécheur a été pris dans l'œuvre de ses mains. Qu'ils s'en aillent aux enfers, les pécheurs, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le pauvre ne sera pas toujours oublié, l'attente des pauvres ne sera pas sans fin déçue. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne prenne force, que les nations soient jugées devant toi. Établis sur eux, Seigneur, en maître qui leur impose une loi, pour qu'ils sachent les peuples qu'ils sont des hommes. Pourquoi, Seigneur, es-tu parti au loin? Pourquoi nous dédaigner dans le besoin et la tribulation? Tandis que s'élève l'impie, le pauvre est consumé. Il est prêt aux ruses que les méchants ont tramées. Le pécheur est loué pour les mauvais désirs de son âme, et l'injuste est béni. Le pécheur ne cesse d'irriter le Seigneur dans l'excès de sa fureur. Il ne le cherche plus, Dieu n'est pas devant ses yeux. Ses voies sont souillées en tout temps, il ne tient plus compte de tes jugements, il domine sur tous ses adversaires. Car il a dit en son cœur, jamais je ne serai ébranlé, pour toujours je suis à l'abri du malheur. Malédiction, sarcasme et ruse lui emplissent la bouche, et sous sa langue peine et souffrance. Il s'est mis en embuscade avec les riches, dans l'ombre afin de tuer l'innocent. Ses yeux guettent le pauvre. Il est à l'afflux dans l'ombre, comme un lion dans son antre. Il est à l'afflux pour se saisir du pauvre, il se saisit du pauvre. Il l'attire à lui, il l'abat sous son filet. Il le fait chanceler et tomber quand il réduit les pauvres en son pouvoir. Car il a dit dans son cœur, Dieu oublie, il a détourné sa face pour ne rien voir à jamais. Lève-toi, Seigneur mon Dieu, que ta main soit exaltée. N'oublie pas tes pauvres à jamais. Pourquoi l'impie ne cesse-t-il d'irriter Dieu? Parce qu'il a dit dans son cœur, il ne cherchera pas. Tu le vois, car la peine et le chagrin, tu les regardes pour les prendre en tes mains. À toi le pauvre est abandonné, l'orphelin, toi tu le secours. Brise le bras du pécheur et du méchant. On cherchera son péché et on ne le trouvera plus. Le Seigneur régnera dès maintenant et pour les siècles des siècles. Nations, vous disparaîtrez sous la terre. Le désir des pauvres tu l'as exaucé, Seigneur. La préparation de leur cœur, ton oreille y a été attentive, pour rendre justice à l'orphelin et à l'humilié, que l'homme cesse enfin de se glorifier sur la terre. Psaume 10. Pour la fin, psaume de David. Dans le Seigneur j'ai mis ma confiance. Comment pouvez-vous dire à mon âme, fuis vers la montagne comme le passereau? Car voici que les pêcheurs ont tendu leur arc. Ils ont préparé leurs flèches dans le carquois pour tirer dans l'ombre sur les cœurs droits. Tout ce que tu avais établi, ils l'ont détruit. Mais le juste, qu'a-t-il fait? Le Seigneur est dans son temple saint, le Seigneur a son trône dans le ciel. Ses yeux regardent le pauvre, ses paupières scrutent les fils des hommes. Le Seigneur scrute le juste et l'impie, mais celui qui aime l'iniquité est son âme. Il fera pleuvoir les filets sur les pécheurs.
Le feu, le soufre et le vent de tempête seront leur part dans leur coupe. Car le Seigneur est juste. Il aime les actes de justice, sa face regarde ce qui est droit. Psaume 11. Pour la fin. Sur l'Ogdoad. Psaume de David. Sauve-moi, Seigneur, car il n'y a plus de saints, car les vérités ont diminué chez les fils des hommes. Chacun tient de vains discours à son prochain. Leurs lèvres sont trompeuses, ils parlent avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toute lèvre trompeuse, et la langue qui fait de longues phrases. Ceux-là qui disent « Nous montrerons la puissance de notre langue. Nos lèvres sont avec nous, qui est notre maître ?» À cause de la détresse des pauvres, du gémissement des malheureux. Maintenant je me lève, dit le Seigneur, je serai leur salut, je le resterai fidèlement. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures, de l'argent soumis au feu, éprouvé dans un creuset de terre, cette fois affiné. Garde-nous, ô Seigneur, préserve-nous dès cette génération et pour les siècles. Les empires tournent en cercle. Selon ta grandeur, tu as multiplié ta sollicitude envers les fils des hommes. Psaume 12. Pour la fin. Psaume de David. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu jusqu'à la fin? Jusqu'à quand vas-tu détourner de moi ta face? Jusqu'à quand tiendrai-je conseil en mon âme? Souffrirai-je en mon cœur jour et nuit? Jusqu'à quand mon ennemi aura-t-il sur moi le dessus? Abaisse ton regard, exauce-moi, Seigneur mon Dieu. Illumine mes yeux de peur que je ne m'endorme dans la mort. Que mon ennemi ne dise « J'ai prévalu contre lui ». Ceux qui me persécutent se réjouiront si je suis ébranlé. Mais moi j'ai espéré en ta miséricorde. Mon cœur se réjouira de ton salut. Je chanterai pour le Seigneur mon bienfaiteur, et je dirai un psaume pour le nom du Seigneur le Très-Haut. Psaume 13, pour la fin. Psaume de David. L'insensé a dit dans son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils sont corrompus, abominables en toute leur conduite. Il n'en est aucun qui agisse avec bonté, il n'en est pas même un seul. Du ciel le Seigneur a regardé les fils des hommes, pour voir s'il en est un qui ait l'intelligence et qui cherche Dieu. Tous, ils ont dévié, tous ensemble devenus inutiles. Il n'en est aucun qui agisse avec bonté, il n'en est pas même un seul. N'auront-ils jamais de connaissance de ceux qui commettent l'iniquité, qui dévorent mon peuple comme on mange du pain, et qui n'invoquent pas le Seigneur? Ils trembleront de crainte là où il n'y a pas lieu de craindre, car le Seigneur habite parmi la race des justes. Vous voulez confondre le dessein du pauvre, mais le Seigneur est son espérance. Qui donnera de Sion le salut d'Israël? Quand le Seigneur fera revenir les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse et Israël dans la joie. Psaume 14. Psaume de David. Seigneur, qui habitera dans ton tabernacle, et qui se reposera sur ta sainte montagne? Celui qui marche dans l'innocence, qui fait œuvre de justice, et dit la vérité qui est dans son cœur, qui n'a pas commis de tromperie avec sa langue, qui n'a pas fait de mal à son prochain, et n'a pas écouté de médisance contre son frère, qui réduit à néant le malin devant ses yeux, mais glorifie ceux qui craignent le Seigneur, qui jure à son prochain sans le tromper, qui n'a pas prêté son argent à usure, et n'a pas reçu de présent aux dépens de l'innocent. Celui qui agit ainsi sera inébranlable pour l'éternité. Psaume 15. Inscription de David. Garde-moi, Seigneur, car j'ai mis en toi mon espérance. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu, tu n'as pas besoin de mes bienfaits. Tu n'as pas besoin de mes biens. Le Seigneur a montré ses merveilles pour les saints qui sont sur la terre, et toutes ses volontés en eux. Leurs faiblesses se sont multipliées, mais ensuite ils ont avancé rapidement. Je ne réunirai plus le rassemblement avec du sang. Je ne me souviendrai plus de leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est la part de mon héritage et de ma coupe. C'est toi qui me rendras mon héritage. Les cordeaux sont tombés pour moi sur la part la meilleure. Oui, mon héritage est pour moi le meilleur. Je bénirai le Seigneur qui m'a donné l'intelligence. Même durant la nuit, mon cœur m'instruit.
Je mets le Seigneur constamment sous mes yeux. Puisqu'il est à ma droite, je ne chancellerai pas. Aussi mon cœur est dans la joie et ma langue exulte. Ma chair elle-même reposera dans l'espérance. Car tu n'abandonneras pas mon âme aux enfers, et tu ne laisseras pas ton sein voir la corruption. Tu m'as fait connaître les voies de la vie, tu me rempliras de joie en me montrant ta face. En ta droite sont des délices éternelles. Psaume 16. Prière de David. Exauce, Seigneur, ma justice, entends ma supplication. Prête l'oreille à ma prière qui ne sort pas de lèvres trompeuses. Que de ta face vienne mon jugement, que mes yeux voient ton équité. Tu as mis mon cœur à l'épreuve, tu l'as visité dans la nuit. Tu m'as éprouvé par le feu, et il ne s'est pas trouvé en moi d'injustice. Que ma bouche ne parle pas à la manière des hommes. À cause de la parole de tes lèvres, je suivis des chemins ardus. Engage mes pas dans tes sentiers, afin que mes pieds ne chancellent pas. J'ai crié, car tu m'as exaucé, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille et entends mes paroles. Accomplis des merveilles de miséricorde, toi qui sauves ceux qui espèrent en toi. Contre ceux qui s'opposent à ta droite, garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi à l'ombre de tes ailes, face aux impies qui me font souffrir. Mes ennemis ont encerclé mon âme. Ils se sont engraissés, leur bouche parle avec orgueil. Ils m'ont poussé dehors, et maintenant ils m'entourent. Ils m'ont guetté pour me jeter à terre. Ils se sont saisis de moi comme un lion prêt à fondre sur sa proie, comme un lion saute à pied en embuscade. Lève-toi, Seigneur, marche à leur rencontre et terrasse-les. Délivre mon âme des impies. Arrache ton glaive aux ennemis de ta main. Seigneur, retranche-les des nantis de la terre durant leur vie. De tes réserves leur ventre est rempli. Ils ont été rassasiés de fils et laissent leur surplus à leurs jeunes enfants. Mais moi, dans la justice, je paraîtrai devant ta face. Je serai rassasié quand paraîtra devant moi ta gloire.